Конференция записьтан олорор да? Аха. Три 11 аҥаар буолла. 26 участник бар. Уонна 11 аҥаарга хаалыаххайын. Тохсустар бааллар туттан. Ээ, онустар. Тохсустар то есть. Тохсустар Хорҕоҕо баар, Игорь баар, Лиля баар. Игорьдаах эрэ Лиля көстөллөр. Ага. Да. Саҕалаатыбыт. 30 мүнүүтэ буолла дьэ. Араара олорор. Саҥа үйэ сарсыардатын саһарҕата сандаарда, дайдыы үүнүү сардаҥатын сырдык уота сыдьаайда. Сахабыт сарсыҥҥы саргытын салгыахтаах кэнчээри ыччаты сырдыкка угуйар оскуола Чөркөөхпүт үрдүнэн сандаарда. Оҕо саастан арахсар, улахан олоххо үктэнэр, бэлиэ күммүт үүммүт, күлүмүрдүү мичилийбит. Үтүө күнүнэн, күндү үөрэнээччилэр, учууталлар, төрөппүттэр уонна ыҥырыылаах. Ыалдьыттар, бүгүн биһиги Былатыан Ойуунускай аатынан Чөркөөх орто оскуолатын үөрэнээччилэригэр үгэс буолбут Тиһэх чуораан бырааһынньыгар муһуннубут. Бастатан туран, дохсун ытыс тыаһынан көрсүөҕүн, быйылгы үөрэх дьылыгар оскуола араас сүһүөхтэрин бүтэрэр выпускниктарбытын. Эһиги иннигитигэр алын сүһүөх выпускниктара, төрдүс кылаас үөрэнээччилэрэ, кылаас салайааччыта Баева Феврония Егоровна. Быйыл төрдүс кылааһы 14 оҕо бүтэрэр. Кинилэр истэригэр бааллар үс үөрэх туйгуна, биэс үчүгэй үөрэнээччи, араас таһымнаах күрэхтэһиилэр, научнай конференциялар, олимпиадалар хас да төгүллээх ситиһиилээх кыттааччылара, кыайыылаахтара. Отличниктар Гуляев Айтал, Мандаров Терентий, Массаева Алина. Манна бааллар улуустааҕы олимпиада призердара Аввакумова Алина, Гуляев Айтал, Мандаров Терентий, Массаева Алина, Никитин Сеня, Филатова Амелия, Яковлев Толя. Маҥнайгы хардыылар НПК призердара Масаева Алина, Никитин Сеня, уус-уран дьүһүйүү призердара уонна да өссө элбэх ситиһии. Кылааһынан түөрт сыл устатыгар ылбыт ситиһиилэрэ: Улууска Таатта ийэ тыл биһигэ бөлөҕүнэн ааҕыыга үһүс миэстэ, Эрчим уоланнар ааҕыыларыгар кэскиллээх ааҕааччылар анал аат, Умный совенок олимпиада бастакы миэстэ, Ойуунускай ааҕыылара Гран-при, улуустааҕы строевой хаамыы уонна ырыа күрэҕэр икки сыл субуруччу үһүс миэстэ, уус-уран дьүһүйүү конкурсугар үһүс миэстэ. Оскуола иһинэн ыытыллыбыт «Кыайыыны уруйдуубут» патриотическай ырыа күрэҕэр Гран-при, Алгыс үҥкүү бөлөҕө ыыппыт күрэҕэр бастакы миэстэ, 2018 2019 үөрэх сылын түмүгүнэн Бастыҥ кылаас номинация. Улууска эдэр актер 2019 иккис миэстэ, Полярная звезда бриллиантовые нотки фольклорнай күрэххэ лауреаттар Гоголева Саина, Аввакумова Алина, Филатова Амелия ырыа күрэҕэр лауреаттар. Улуустааҕы Умный совенок олимпиадаҕа Аввакумова Алина, Маттаева Алина, Яковлев Толя бастакы миэстэни ылары ситиспиттэрэ. Ааҕыы күрэҕэр Гуляев Айтал үһүс миэстэ, Никитин Сеня бастакы миэстэ. Технология олимпиадатыгар Маттаева Алина иккис миэстэ, Филатова Амелия номинация, Яковлев Толя иккис миэстэ, Гуляев Айтал үһүс миэстэ буолбуттара. Нэһилиэк хоһоон айыытын конкурсугар айар кут анал аат хаһаайыттара. Эҕэрдэлээн биһиэххэйин төрдүс кылаас үөрэнээччилэрин, быйылгы выпускниктарбытын. Дохсун ытыс тыаһынан көрсүөҕүн орто сүһүөх выпускниктарын, тохсус кылаас үөрэнээччилэрин, кылаас салайааччыта Никитина Анна Алексеевна. Быйылгы үөрэх дьылыгар тохсус кылааһы 12 оҕо бүтэрэр. Икки туйгун үөрэнээччи, үс үчүгэй үөрэнээччи. Туйгун үөрэнээччилэр Борисова Сандаара, Решетникова Лилиана, үчүгэй үөрэнээччилэр Аржакова Айыына, Сагыняхов Вадим, Лебедев Слава. Бу кылааска бааллар үгүс элбэх ситиһиилээх үөрэнээччилэр, үчүгэй үөрэхтээхтэр, спортсменнар, фитнес аэробикаҕа улуус сборнай хамаандатын чилиэннэрэ, үҥкүүһүттэр, ырыаһыттар. Үөрэҕи кытта тэҥҥэ дьүөрэлээн кылаас, оскуола уопсай олоҕор көхтөөхтүк кытталлар. Бары тэрээһиннэргэ инники күөҥҥэ сылдьааччылар. Олимпиада, НПК, «Шаг в будущее» ааҕыы күрэхтэһиилэригэр хас да төгүллээх призердар бааллар. Борисова Сандаара, Андреев Андрей, Сагыняхов Вадим, Решетникова Лилиана. Оҕолор эт-хаан өттүнэн чэгиэн, сайдыылаах буоланнар спортка уһулуччу ситиһиилэрдээхтэр. Борочков Игорь, Тастыгин Тимур мас тардыһыытыгар улууска Илин эҥэрдээҕи күрэх хас да төгүллээх призердара, Лебедев Слава республика, улуус хас да төгүллээх чемпиона, фитнес-аэробикаҕа Таатта сборнайын чилиэннэрэ Решетникова Лилиана, Прудецкая Милена, Варламова Лида, Вырдылина Ньургуяна утумнаахтык дьарыктанан үрдүк чыпчааллары дабайдылар, оскуолаларын эрэ буолбакка, бүтүн улуус чиэһин көмүскээтилэр. Улуус биэс төгүллээх чемпионнара, Илин Эҥэр, республика хас да төгүллээх призердара, кыайыылаахтара. 2019 сыл сайын Аммаҕа ыытыллыбыт сэттис спортивнай оонньууларга путевка ылан ситиһиилээхтик кыттан кэлбиттэрэ. Аржакова Айыына, Тастыгин Тимур Гирэҕэ оскуола чиэһин улуус таһымнаах күрэхтэһиилэригэр көмүскээбиттэрэ. Игорь, Тимур ырыа куттаах оҕолор улуустааҕы, республикатааҕы конкурстар лауреаттара, дипломаннара. Петров Максим тустууга Уус Алдан улууһун хас да төгүллээх призера, кыайыылааҕа. Республика Дальний Восток икки төгүллээх призера. Орто сүһүөҕү бүтэрэр тохсус кылаастарбытын өссө биир чыпчаалы өрө дабайбыттарынан ытыс тыаһынан эҕэрдэлээн биһиэххэйин. Оҕо саастыын бырастыылаһар, олох суолугар үктэнэр, тиһэх чуораан күнэ үүннэ оскуоланы бүтэрээччилэргэ. Билигин Билигин уруйдуу-айхаллыы көрсүөҕүҥ, бүгүҥҥү күн буруйдаахтарын, быйылгы выпускниктарбытын 11 кылаас үөрэнээччилэрин, кылаас салайааччыта Неустроева Валерия Петровна. Бу тураллар биһиги иннибитигэр бүгүҥҥү үөрүү-көтүү буруйдаахтара, оскуоланы бүтэрээччи биэс ньургун уолаттар, сэттэ түөрт кыталык кыргыттар. Быйыл 11 11 кылааһы тоҕус оҕо бүтэрэр. Тобуллаҕас өйдөөх, олоххо көхтөөх сыһыаннаах, билиигэ-көрүүгэ тардыһыылаах кылаас. Араас хайысханан бэйэлэрин сайыннарар, инникигэ дьулуһар оҕолор. Ол курдук бааллар үөрэх бастыҥнара, научнай-практическай конференциялар призердара, кэскиллээх спортсменнар, художественнай самодеятельность активнай кыттыылаахтара. Аржаков Дима Алын сүһүөх оскуолаттан саҕалаан Дима спорт биир сүрүн күрэҕинэн шахматынан ситиһиилээхтик дьарыктанар. Ол курдук улуустааҕы, республикатааҕы шахмат күрэхтэрин хас да төгүл кыайыылааҕа. 2017 сыллаахха маҥнайгы улуустааҕы форумҥа үһүс миэстэ, 2018 сылга улуус иһинэн ыытыллыбыт күрэххэ иккис, үһүс миэстэ, 2019 сыллаахха шахмат турнирын муҥутуур кыайыылааҕа, 2019 сыллаахха өрөспүүбүлүкэтээҕи шахмат турнирын иккис миэстэлээх кыайыылааҕа. Ону таһынан Дима Былатыан сиэннэрэ оҕо хамсааһынын көхтөөх чилиэнэ, Вега военнай-патриотическай кулууп хамаандатын чилиэнэ. Баев Миша. Миша Былатыан сиэннэрэ оҕо хамсааһынын биир көхтөөх чилиэнэ. 2018 сылтан оскуолабыт президенэ. Миша үгүс күрэхтэр, олимпиадалар ситиһиилээх кыттааччыта. 2015 сыллаахха улуустааҕы математическай бырааһынньык кыайыылааҕа. 2017 сыллаахха региональнай физика олимпиадатын призера. 2016 сыллаахха улуустааҕы экологияҕа дьиэ кэргэн олимпиадатын иккис миэстэ кыайыылааҕа. 2018-2019 сылларга улуустааҕы WorldSkills күрэххэ Столярное дело сатабылын призера. Ону таһынан Миша спордунан ситиһиилээхтик дьарыктанар, волейболу, мас тардыһыыны уонна шахматы ордорор. Ол курдук, 2015-2016 сылларга ыытыллыбыт улуустааҕы шахмат турнирдарын иккис миэстэ хаһаайына. 2016 сыллаахха остуол тенниһин чемпионатыгар үһүс миэстэ буолбута. 2019 сыллаахха улуустааҕы мас тардыһыы күрэҕэр иккис миэстэни ситиспитэ. Хас да сыл устата Вега военнай-патриотическай кулууп көхтөөх чилиэнэ буолар. Ноговицына Настя Настя туйгун үөрэнээччи. Оскуолаҕа үөрэммит сылларыгар араас таһымнаах олимпиадалар, күрэхтэр хас да төгүллээх кыайыылааҕа. Ол курдук бүтүн Россия үрдүнэн үөрэнээччилэргэ ыытыллар ОБЖ биология олимпиадаларын муниципальнай этабын хас да төгүллээх кыайыылааҕа, призера, нуучча, омук тылларын олимпиадатын региональнай этабын кыттыылааҕа, кыайыылааҕа, Черчение олимпиадатын республиканскай этабын кыайыылааҕа, финансы и экономика ахсыс республиканскай телевизионнай олимпиада призера, финалиһа, физикаҕа, математикаҕа, информатикаҕа уонна черчениеҕа политехническай марафон муниципальнай, региональнай этаптарын призера уонна кыайыылааҕа, улуустааҕы математика чемпионатын иккис миэстэ хаһаайката, Республикатааҕы математикаҕа кэтэхтэн олимпиадаҕа үһүс миэстэни ситиспитэ. Ону таһынан Настя хаһыс да сылын Вега военнай-патриотическай кулууп көхтөөх чилиэнэ, улуустааҕы ытыы күрэҕэр иккис миэстэни ылан турардаах. Былатыан сиэннэрэ оҕо хамсааһынын көхтөөх чилиэнэ. Охотин Егор. Егор үчүгэй үөрэнээччи, кыра эрдэҕиттэн политехническэй наукаларга интэриэһин уурар. Ол курдук, 2015 сыллаахха республикатааҕы математика олимпиадатыгар үһүс миэстэ дипломана. 2015 сыллаахха улуустааҕы математическай бырааһынньыкка кыттан үһүс миэстэ буолбута. 2016 сыллаахха улуустааҕы физмат бой күрэххэ Егор хамаандата бастакы миэстэни ситиспитэ. 2016 сыллаахха улуустааҕы Дьоҕур фестивальга иккис миэстэ хаһаайына. 2018 сыллаахха улуустааҕы политехническэй марафон призера. Ону таһынан нэһилиэк иһигэр ыытыллыбыт эдэр актер 2012 күрэх үһүс истиэпэннээх дипломана. Үөрэх таһынан Егор спорду олуһун сэҥээрэр. 2014 сыллаахха шахмат турнирын бастакы миэстэ хаһаайына. 2015 сыллаахха улуустааҕы комплекснай спартакиадаҕа иккис миэстэ призера. 2015 сыллаахха улуустааҕы мас тардыһыы турнирын иккис миэстэлээх призера. 2015 сыллаахха улуустааҕы шахмат шахматнай турнир үһүс миэстэ хаһаайына. 2016 сыллаахха мас тардыһыытыгар бастакы миэстэни ылбыта. 2018 сыллаахха Былатыан Ойуунускай үбүлүөйдээх сылыгар анаммыт республикатааҕы ыһыахха мас тардыһыытыгар бастакы миэстэни ситиспитэ. Петров Эрчимэн. Эрчимэн кыра эрдэҕиттэн айылҕаны чинчийэрин сөбүлүүр. 2014 сыллаахха «Осенний объектив» күрэх үһүс миэстэлээх призера. 2020 сыллаахха «Өркөн өй» интеллектуальнай күрэх кыттыылааҕа. Маҥнайгы өрөспүүбүлүкэтээҕи Олоҥхо диктана 2019 ситиһиилээх кыттыылааҕа. 2019 сыллаахха Патропам Ойунского Дьолобой оонньуу кыттыылааҕа. Улуу Кыайыы 74 сылыгар анаммыт «Письмо солдату» өйтөн суруйуу күрэҕэр иккис миэстэ призера. Кустовой экологическай викторина иккис миэстэ хаһаайына. Герои живут рядом с нами диэн Улуу Кыайыы 75 сылыгар анаммыт интеллектуальнай оонньуу кыайыылааҕа. 2016 сыллаахха Байанайдаах булчут хаартыска күрэҕин иккис миэстэ призера, Лучший исследователь анал аат хаһаайына, Юные друзья природы маҥнайгы чемпионат кыттыылааҕа. 2017 сыллаахха Төрөөбүт сирим, мин киэҥ туттуум экологическай оонньуу кыттыылааҕа, Эдэр актер 2015 улуустааҕы күрэх ситиһиилээх кыттыылааҕа. Семенов Сергей, Сережа үчүгэй үөрэнээччи, үөрэҕин таһынан спордунан дьарыктанарын олуһун сөбүлүүр. Ол курдук 2014 сыллаахха тустууга нэһилиэктэр истэринэн ыытыллыбыт күрэхтэһии иккис миэстэ хаһаайына. 2014 сыллаахха тустууга республиканскай турнирга үһүс миэстэни ылбыта. 2015 сыллаахха тустууга улуустааҕы турнир иккис миэстэ хаһаайына. 2015 сыллаахха тустууга улуустааҕы аһаҕас турнирга иккис миэстэ хаһаайына. 2017-2018 сыллаахха улуустааҕы мас тардыһыы күрэҕэр хас да төгүллээх призера. 2019 сыллаахха улуустааҕы волейбол күрэҕин үһүс миэстэ хаһаайына. Оскуола үөрэнээччилэригэр аналлаах улуустааҕы комплекснай спартакиадаҕа «Лучший нападающий» анал аат ылары ситиспитэ. 2019 сыллаахха улуустааҕы волейбол күрэҕэр иккис место призера. Перспективный игрок анал аат хаһаайына. 2019 сыллаахха мас тардыһыы турнирын үһүс миэстэлээх призера. 2019 сыллаахха улуустааҕы мас тардыһыы күрэҕин кыайыылааҕа. Ону таһынан Сережа Вега военнай-патриотическай кулууп көхтөөх чилиэнэ. 2015 сыллаахха сыалы ытыы күрэҕэр иккис миэстэни ылбыта. 2017 сыллаахха улуустааҕы военнай-спортивнай ытыы күрэҕэр үһүс миэстэни ылбыта. 2019 сыллаахха улуустааҕы гранатаны быраҕыы күрэҕэр үһүс миэстэни ситиспитэ. 2018-2019 сылларга улуустааҕы WorldSkills күрэх «Столярное дело» сатабылын хас да төгүллээх призера. Слепцова Мариника, үчүгэй үөрэнээччи. Былатыан Ойуунускай төрөөбүтэ 120 сылыгар анаммыт республиканскай литературнай викторина үһүс миэстэ хаһаайына. Олоҥхо дьыктаана 2019 маҥнайгы республиканскай акция кыттыылааҕа. Бастыҥтан бастыҥ суруксут анал аат хаһаайката. Улуустааҕы интеллектуальнай оонньууга лучший командир, Вега военнай-патриотическай кулуупка бастыҥ армеец анал ааттары ылары ситиспитэ. Улуустааҕы English Калейдоскоп омук тылын чемпионатын уонна English Speaking Countries Festival кыттыылааҕа. Мариника үөрэх таһынан волейболунан, баскетболунан дьарыктанарын сөбүлүүр. Ол курдук улуустааҕы күрэххэ иккис, үһүс миэстэлэри ылан турардаах. Снежный барс военнай-патриотическай күрэх хас да төгүллээх көхтөөх кыттааччыта. Ааҕар балаҕан, Аргуновские чтения, Ойуунускай ааҕыылара, уус-уран дьүһүйүү, республиканскай научнай ааҕыылар күрэхтэрин хас да төгүллээх кыттыылааҕа. Халгаева Күннэй, туйгун үөрэнээччи. Күннэй кыра эрдэҕиттэн тыл наукаларыгар интэриэһин уурар. 2018 2019 үөрэх дьылыгар бүтүн Россия үрдүнэн ыытыллар История, обществознание олимпиадаларын муниципальнай этабын кыайыылааҕа, география, нуучча тыла уонна литература олимпиадаларын призера. 2019 сыллаахха Хотугулуу-Илиҥҥи обществознаниеҕа олимпиада призера, Юный исследователь улуустааҕы НПК призера, хорутуулаах ырытааччы анал аат хаһаайката, улуустааҕы краеведениеҕа НПК кыайыылааҕа, Я автор бүтүн Россиятааҕы фестиваль республиканскай туурун бастакы степеннээх дипломана, художественное мастерство анал аат хаһаайката. 2013 сыллаахха «Рисунки на асфальте» республиканскай күрэх бастакы миэстэ хаһаайката. Региональнай политехническай марафоҥҥа математикаҕа иккис миэстэ, черчениеҕа иккис миэстэ, химияҕа иккис миэстэ, информатикаҕа кыайыылаах буолары ситиспитэ. 2018 сыллаахха Москва куоракка фестиваль наук тэрээһиҥҥэ сылдьыбыта. 2014 сыллаахха туйгун үөрэҕин иһин Октябрьскай нэһилиэк главатын стипендиата. 2015 сыллаахха туйгун үөрэҕин иһин улуус главатын грамотатын туппута. 2019 сыллаахха Ил Дархан Саҥа дьыллааҕы елкатын ыҥырыылаах кыттааччыта. Күннэй кыра эрдэҕиттэн саахыматынан дьарыктанарын сөбүлүүр. Улуус, республика, регион, регион хас да төгүллээх призера, кыайыылааҕа. Эверстова Юриана, үчүгэй үөрэнээччи. Юриана кыра эрдэҕиттэн уруһуйдуурун туохтааҕар да ордорор, үлэлэринэн дьоннору сөхтөрөр. 2016 сыллаахха Дьокуускай куорат иһинэн үөрэнээччилэргэ ыытыллыбыт уруһуй уруһуй күрэҕин призера, оскуола, нэһилиэк иһинэн ыытыллар күрэхтэр, оонньуулар хас да төгүллээх кыттыылааҕа. Юриана төһө даҕаны биһиги оскуолабытыгар саҥа үөрэнээччи буолбутун иһин, кылгас бириэмэ иһигэр кылааһынньыктарын, саастыылаахтарын кытары биир тыл булан, бэйэтин көхтөөх, эппиэтинэстээх, дуоспуруннаах үөрэнээччи быһыытынан көрдөрдө. Эҕэрдэлээн биэриэххэйин түмсүүлээх, эйэлээх, барыга бары дьоҕурдаах, инникигэ эрэллээхтик хардыылыыр 11 кылаас коллективын. Дохсун ытыс тыаһынан көрсүөҕүҥ Чөркөөх орто оскуолатын көмүс выпускниктарын, 1970 сыллаахха Тыараһа, Победа, Чөркөөх оҕолоро оскуоланы ситиһиилээхтик бүтэрэн көччөх гынан олох киэҥ аартыгар үктэммиттэрэ. Кылаас салайааччыта Шаховцова Нина Ивановна. Олортон билигин биир Москваҕа, алта Дьокуускай куоракка, биэс Ытык Күөлгэ, икки Дьохсоҕоҥҥо, түөрт Чөркөөххө олороллор. Кинилэр истэригэр бааллар доруобуйа харыстабылын үтүөлээх үлэһитэ Табарайкин Василий Кириллович, доруобуйа харыстабылын туйгуннара Слепцова Саввина Мария Иннокентьевна, Толстяков Прокопий Петрович, Герасимова Татьяна Семеновна, культура үлэһитин туйгуннара Мурунова Дария Дмитриевна, Хабастина Людмила Ивановна, эргиэн туйгуннара Барбасытова Матвеева Евдокия Ивановна, Мегина Варвара Дмитриевна, Үөрэҕирии туйгуннара Борисова, Слепцова Анна Афанасьевна, Попова Эртюкова Дария Дмитриевна, Находкина Самырова Раиса Сергеевна, Легусина Розалия Егоровна. Норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, сибээс туйгуна Барбатытов Иван Иванович, тыа хаһаайыстыбатын туйгуннара Саввин Петров Петр Петрович иккис, Аммосова Наумова Александра Васильевна. Күндү выпускниктар, быйылгы үөрэх сыла түмүктэнэр күнэ тиийэн кэллэ. Үөрэххитин түмүктүүр бэлиэ күҥҥүт тиһэх чуораан күнэ. Бу хас биирдии оҕоҕо умнуллубат түгэн буолар. Кэс тылын тиэрдэргэ көрдөһөбүт оскуолабыт дириэктэригэр Максимов Дмитрий Дмитриевичка. Эҕэрдэ буоллун тиһэх чуораанынан бары выпускниктар, үөрэнээччилэр, төрөппүттэр, ону таһынан күндү бииргэ үлэлиир коллегаларым. Дьэ онно маннык этэн тураммыт бу бастаан Андрей Петровичка биэрэбин тылы. Андрей Петрович кэпсэтиэҕэ, бэйэтэ бэйэтин эҕэрдэлэрин этиэҕэ, онтон дьэ дальше кини кэнниттэн мин эмиэ кыра эҕэрдэлэрбин грамоталарбын туттарыам. Үтүө күндү төрөппүттэр, учууталлар, күндү выпускниктар, эһигини бу эмиэ биир өттүнэн үөрүүлээх уон бииристэргэ, биир өттүнэн хомолтолоох күҥҥүтүнэн нэһилиэк дьаһалтатын, дьонун-сэргэтин аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээ. Бүгүҥҥү күн кэм билигин бу пандемия кэмигэр бу маннык арааһа кырдьаҕастар да этэллэрэ буолуо бу маннык выпуск аан бастакытын буола турара буолуо аан дойдуга бу ыарыы туран ол да буоллар оттон бу сүөм түспэккэ бу маннык аныгы технология көмөтүнэн бу маннык бүтэһик чуораан бу бырааһынньыга буола турарыттан биир өттүнэн үөрүүлээх. Оннуттан барыгытын бу нэһилиэк олохтоохторун түгэнинэн туһанан бүгүҥҥү оҕо харысхалын күнүнэн иитик истинник эҕэрдэлиибин. Оннуттан күндү выпускниктар бу эһиги көччөххүнэн көтүппүт учууталларгыт, дьоҥҥут эргэҕит, Онон бу эһиги улуу дьоннордоох сиртэн силистэнэн мутуктанан тахсыбыт оҕолоргут, ону ханна да тиийдэргит эһиги Улуу Ойуунускай, Суорун Омоллоон, онтон да атын биһиги бу улуу дьоннорбутунан киэн тутта турун диэн этэбин. Уонна биһиэхэ Бүгүҥҥү улуус баһылыга ыыппыт грамоталарын туттартыырбыт көҥүллээн, ол курдук Ноговицына Анастасияҕа выпускница Черкесской средней общеобразовательной школы имени Платона Сергеевича Ойунского за достигнутый успех в учебе, активную жизненную позицию, твои успехи, достойный вклад в развитие и процветание родного Таттинского улуса. Глава муниципального района Таттинский улус Михаил Михайлович Соров илии баттааһына грамотаны туттарарбын көҥүллээ. Онно биһиги туйгун үөрэнээччибит итинник ис хоһоонноох грамотаны эмиэ улууспут баһылыга баттааһына грамота туттарарбын көҥүллээн Халҕаева Күннэйгэ Маннык ис хоһооно грамотаны туттарарбын көҥүллээн школа президенигэр, лидеригэр Баев Михаилга. Уонна олохтоох олохтоох дьаһалтаттан Бииргэ ааҕан иһитиннэрим награждает Савельская Юрьяна, ученица 11 класса МБО Черкесской средней общеобразовательной школы имени Платона Васильевича Юнского за достигнутые успехи в учебе, активное участие в общественной жизни и в связи с окончанием школы. Желаем вам успехов, счастья, радости и удачи. Бу олохтоох нэһилиэк дьаһалтатын аатыттан туттарбын көҥүллээн Савельская Юрьянаҕа кыра сэмэй подароктаах. Маннык ис хоһоонноох суругу туттарыахпын баҕарабын Аржаков Дмитрийгэ. Маннык ис хоһоонноох суругу туттарабын Петров Эрчимэҥҥэ. Маннык ис хоһооноох сурук туттарабын Охотин Егорга. Онтон бу түгэнинэн туһанан биһиги уолбун эмиэ оттон эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Бүгүн оттон выпускник уонна оттон бу администрация аатыттан бэйэбит оттон үлэһиттэр ааттарыттан бу тэһэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Баар эрийчичэҕэ. Онно бүгүн бу Валерия Петровнаны бу төһө даҕаны эн эдэр учуутал буолларгын бу выпустаары олорорбуттан сүрдээҕин үөрэбит уонна бу нэһилиэк дьаһалтатын аатыттан эн бу манна нэһилиэккэ эмиэ активнай позициялаах учуутал эрэ быһыытынан буолбакка эмиэ биир активнай позиция театрга да оонньуургун көрөбүт элбэх нэһилиэккэ ыччаттарга активнай позициялаах бу нэһилиэк дьаһалтатын аатыттан эмиэ сэмэй бэлэх уонна сибэкки сибэкки дьөрбөтүн бэлэх уунарбытын көҥүл Онно өссө төгүл оттон барыбытыгар доруобуйаны, онтон бу ыарыыбыт этэҥҥэ ааһан, оттон эһиилги выпускной паалбыт оттон нормальный истиилинэн барарыгар баҕарабын. Бэйи балары. Так, дальше управление грамоталарын туттартыыбын. Награждается Наговицына Анастасия, выпускница Черкесской СОШ, за хорошую учебу, активное участие в общественной жизни школы. Маннык. Көстөр Итин туксе күннейге Мишаға Егор Үчүгэй үөрэнээччилэрбит. Сережа Мариника уонна Эверсой Юрьяна. Үчүгэй үөрэнээччилэрбит. Ону таһынан биһиэхэ өссө биир грамота бу туохтан детскай спортивнай оскуолаттан кэллэ. Бу Хаамай биһи оскуолабытыгар арыый даҕаны хаамай киэн туттар спортсменмытыгар Сережа. Ону тиктэриэхпит. Ону таһынан билигин учууталларбытыгар благодарственный биэртэлиибит. Манна Феврония Егоровна. Тохсус класс выпуск. Уонна Валерий Петровна. Эҕэрдэ. Ону таһынан үчүгэй үөрэнээччилэрбитигэр оскуолабыт аатыттан, оскуола администрациятын аатыттан эмиэ грамоталар барыларыгар. Юриана, Мариника, Сережа, Егор, Түргүн үөрэнээччилэрбит Күннэй уонна Настя. Ону таһынан благодарственный урук төрөппүттэргэ благодарственный урук ананна. Манна Лия Николаевна Андрей Петрович бу кинилэр уоллара Сережа. Ону таһынан Айталина Афанасьевна Гаврил Дмитриевич Ньургустаана Николаевна, Людмила Ивановна Василий Васильевич, Юлия Юрьевна, ким киэнэ? Юлиана киэнэ, Татьяна Капитоновна, бу да. Мария Михайловна, Эрчимэн, Устя Прокопьевна, Павел Николаевич, Феврония Егоровна, Гаврил Захарович уонна Любовь Михайловна, Николай Дмитриевич. Бу оҕолорбут оскуоланы бүтэрэллэригэр диэн анаан итирдик благодарственный Дьэ уонна хаамай долгутуулаах туохтарбыт кэллилэр. Бу Эрчимэҥҥэ министр экология кэнниттэн маннык грамота кэллэ арба. Бүгүн бүгүн хаҥарды кэллэ. Онон эҕэрдэ Эрчимэн. Оо, эҕэрдэ. Уонна билигин хаамай болҕомтолоох туохтарбытын көрдөрдүбүт. Стипендиялары туттардыахпыт. Ол иннинэ манна бу Савиннар ыыппыт эҕэрдэлэрин ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Үтүө күнүнэн күндү үөрэнээччилэр, учууталлар уонна төрөппүттэр. Орто оскуоланы түмүктүүр олох киэҥ аартыгар ыҥырар тиһэх чуораан Даарбытынан итиитик истинник биһиги дьиэ кэргэн аатыттан эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Күндү выпускниктар, биир кэлим экзаменнаргытын ситиһиилээхтик туттаран сөбүлүүр үөрэххитигэр киирэргитигэр талан ылбыт идэҕитигэр идэҕитигэр бэриниилээхтик үөрэнэн, үлэһит үтүөтэ буолан тахсаргытыгар. Эһиги Эһиги иннигитигэр олох киэҥ аартыга арыллан турар, айыҥ-тутуҥ, тус бэйэҕитин саҥа дьикти кэрэхсэбиллээх суолгутун тэлэн куруук инники диэки хардыылаан иһиҥ. Бу хаалыннар бэйэлэрин эҕэрдэлэрэ уонна кинилэр стипендиялара. Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Хүбэ вирус Үйэ учуутала, бэлиэ хаһаайына, Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин уонна наукатын бочуоттаах үлэһитэ Алексей Петрович Саввин сырдык кэриэһигэр кини аатын үйэтитэр стипендия ылан. Платон Алексеевич Ойуунускай аатын сүгэр Чөркөөх орто оскуолатын выпускнигар Баев Миша бу кинигэлэрэ Алексей Петрович кинигэлэр уонна хоһооннор уонна даҕаны кыра стипендия. Көстөр да? Көстөр, көстөр. Нааччыбай. Дальше баран иһэбит. Ити кимиэхэ диэтиҥ? Баев Миша. Баев Миша. Аа, сөп, сөп. Так, аны свидетельство стипендиата, именная стипендия Афанасия Аржакова, лучший математик. Наговицына Анастасия, ученица 11 класса. Бу Настяҕа. Уонна кинилэр төрөппүттэригэр маннык благодарность. Уважаемый Павел Николаевич Устинов Прокопьевна, выражаем вам благодарность за хорошее воспитание дочери Анастасии. Желаем здоровья и дальнейшего успеха в жизни. Семья Аржакова. Эҕэрдэ. Эҕэрдэ. Дальше. Туоһу күндү күннэй. Сардаҥалаах сарсыҥҥын саргыларын түстүүр саҕахтара арыйар сайдыы суолун батыһар олох киэҥ аатыгар үктэнэр бүтэһик чуораан күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Бу бэлиэ күҥҥэ Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Таатта улууһун сыл бастыҥ учуутала, үрдүк ааты ылбыт история учуутала Полина Дмитриевна Филатова аатынан анал стипендияны Чөркөөх орто оскуолатын уһун сыллаахха бүтэрбит выпускниктар ааттарыттан эйиэхэ киэн туттан туран аныыбыт. Билиигэ-көрүүгэ тардыһан, сайда үүнэ тур, үтүөҕэ-кэрэҕэ баҕаҥ үүнэ үрдүү турдун, илгэлээх быйаҥнаах идэни, үлэни баһылаан олох үрдүгэр, олох үрдүк күөнүгэр дьаныардаахтык дьулус, дьонуҥ, дойдуҥ туһугар дьоһун олоҕу тутус. Эҕэрдэни кытары Чөркөөх орто оскуолатын 33 выпуһа. Онно бу манна эмиэ Эҕэрдэ. бу күннэйгэ Дьэ. Уонна выпускниктар бары кырдьык этэргэ дылы туох баар үрдүк санаабыт үөрэххитигэр киирэн экзаменнаргытын үчүгэйдик туттаран санаабыт үөрэххитигэр киирэҥҥит үчүгэй бу выпускниктарбыт дуо дэттэрэн эҕэрдэ. Эҕэрдэ. Тирээн кэллэ бу бүгүн үөрэх-билии иҥэрбит, сылаас дьиэҕит кэриэтэ. күндү буолбут эһиэхэ ойор күннээх оҕо сааскыт умнуллубат биһигэ, оскуолалыын арахсар долгутуулаах түгэҥҥит. Эҕэрдэ тылы биэрэбит дириэктэри үөрэх чааһыгар солбуйааччыга Оконешникова Мария Дмитриевнаҕа. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах төрөппүттэр, коллегаларбыт уонна бүгүҥҥү бырааһынньыкпыт буруйдаахтара выпускниктарбыт. Баҕарыам этэ выпускниктарбытыгар куруук иннигит хоту баран иһэргитигэр бүгүн эһиэхэ тиһэх чуорааҥҥыт Бүгүн эһиги оскуоланы кытта быраһаайдаһар күҥҥүт, ол эрэн куруук өйдүү-саныы сылдьан, оскуолаҕытыгар атаарбыт кэрэ үтүө кэмнэргитин. Эһиги олоххутугар көрсөр суолгутун талар кэмҥитигэр эһиги бэйэҕит талааҥҥыт, кыаххыт барыта аһыллан иннигит диэки баран иһэргитигэр тиһэх чуораанынан. Мин приказ ааҕарбын көҥүллээн. Приказ по муниципальному бюджетному образовательной по муниципальной бюджетной образовательной организации Черкесская СОЖ имени Платона Алексеевича Аюнского на основании решения Педагогического совета Черкесской СОЖ от 28 мая 2020 года протоколом номером 13 приказываю выпустить из школы обучающихся, окончивших 9 класс, и вручить аттестаты об основном общем образовании не позднее 15 июня 2020 года следующим обучающимся. Андреева Андрея Анатольевича, Аржакова Аюну Николаевну, Борисову Сандару Васильевну, Борочкова и Игоря Егоровича, Грудулину Нервияну Георгиевну, Варламову Лидию Михайловну, Брудецкую Милену Александровну, Петрова Максима Павловича, Решетникову Лилиану Егоровну, Тагыняхова Вадима Дмитриевича, Тастыгина Тимура Васильевича, директор школы Максимов Дмитрий Дмитриевич. Приказ по муниципальной бюджетной образовательной организации Черкесская СОЖ имени Платона Алексеевича Аюнского на основании решения Педагогического совета школы от 28 мая 2020 года приказывает выпустить школы, обучающихся, окончивших 11 класс и вручить аттестаты о среднем общем образовании не позднее 15 июня 2020 года следующим выпускникам. Аржакова Дмитрия Николаевича, Баева Михаила Гаврильевича, Наговицына Анастасию Васильевну, Петрова Эрчемен Иннокентьевича, Семенова Сергея Андреевича, Слепцову Маринику Гаврилевну, Охотина Егора Егоровича, Халгаеву Кюней Васильевну, Эверстову Юлиану Юрьевну. Директор школы Максимов Дмитрий Дмитриевич. И в завершении еще раз хочу поздравить наших выпускников. Будьте, пожалуйста, смелыми, решительными, удачливыми и востребованными. Добрый путь! Бэйэлэрин эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр ытыктыыр ветеран учууталларбыт Утум педагогическай түмсүү. Эһигини бүгүҥҥү үөрүүлээх уонна долгутуулаах күҥҥүтүнэн, ситии-хотуу аттестатын ылар күҥҥүтүнэн Утум педагогическай үлэ ветераннарын түмсүүтэ эҕэрдэлиир. Уонна сыллата биһиги сыл бастыҥ выпускнига диэн стипендия анааччыбыт. Быйылгы стипендиябытын биһиги аныыбыт. Аржаков Димаҕа. Эһиги баай историялаах оскуоланы бүтэрэн эрэҕит. Ол курдук 1906 сыллаахха Чөркөөххө бастакы оскуоланы Лаппоевыс учуутал Сивцев Матвей Матвеевич астарбыта. Онтон ити Тааттатааҕы икки кылаастаах, онтон түөрт кылаастаах училище диэн ааттаммыттара. Онтон сэттэ кылаастаах ситэтэ орто оскуола диэн алгы үлэлээбитэ. Онтон 1998 сыллаахха Чөркөөх орто оскуолата бастакы выпуһун бүтэрбитэ. Ити курдук эһиги быйыл орто оскуола буолуоттан 61 выпустар сити-хоту аттестатын ылан эрэҕит. Уонна эһигини Бастакы кылааспыт саҕалаан А, Б букваттан саҕалаан үөрэппит учууталбытын Людмила Ивановнаны уонна ситии-хотуу аттестатын ылларан эрэр эһиги эдэркээн классникпутун Валерия Петровнаны түүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн эһигини кытта тэҥҥэ эҕэрдэлиирбитин көҥүллээх. Уонна биһиги Варвара Федоровна Решетникова Талбаана үөрэхпит күөрэччи түһүөхтүн диэн хоһоонун эйиэхэ аныыбын. Илин кыатыгар кэлбиккит, боруогун атыллаан киирбиккит, алтан чуорааны чугдаардан алгыстаах айанын аспыккыт. Учуутал доҕордоох буолаҥҥыт уһуйуллан билиини ыллаххыт. Бүтэһик чуорааны лыҥкынатан биэтэккэ кэлбиккит. Баҕалаах идэҕитин баһылаан, бархара сайдары тутуһан, бастыҥ үлэһит ааттанан, бар дьоҥҥут махталын ылаарыҥ. Төлкөлөөх ыйааҕы иҥэринэн, төрөөбүт дойдуга тапталынан, төһүү күүс илгэлээх тыынынан үөрэххит үөрэччи үөхпүт. Биһиги 61 Үөһүн эһигини дьоллоох Дьокуускай куорат Үрдээх орто оскуолатыгар алын кылаас суолун өр сылларга төрөөбүт, техническэй үлэ ветерана Валентина Васильевна Суздалова итии-истиҥ эҕэрдэтин аастылар, субуллан көттүлэр Сыл холук дииллэрэ кырдьыйыан, сыыспатах эбиттэр норуоттар. Кыһыл көмүс биэһин сыллаах выпускниктар ааттарыттан бэйэтин эҕэрдэтин тиэрдэр Лягусина Розалия Егоровна уонна оскуолабыт эдэр специалистарын аатыттан эҕэрдэлииргэ тыл барар математика учууталыгар Степанова Алена Матвеевнаҕа. Күндү выпускниктар, эһигини тиһэх чуораан бырааһынньыгынан итии истиҥник 1970 сыллаахха Чөркөөх орто оскуолатын бүтэрбит ааттарыттан эҕэрдэлиибин. Баҕарабын эһиэхэҕэ инникитин үөрэххэ киирэн бэйэҕит талбыт идэҕитин баһылаан, оскуолаҕытын, улуускутун, нэһилиэккитин ааттатар дьон буоларгытыгар. Уонна бу биһиги выпустар бэйэбит стипендиябытын үөрэх туйгунугар, элбэх олимпиадаларга, конкурсарга, күрэхтэһиилэргэ оскуолатын улууһун чиэһин көмүскээбит Ноговицына Настяҕа туттарабыт. Баҕарабыт барыгытыгар туйгун доруобуйаны, үөрэххэ ситиһиилэри уонна дьоллоох буолун, оҕо сааскытын умнуман, оскуолаҕытын, учууталларгытын куруутун ахта саныы сылдьын, кинилэр үөрэппиттэрэ эһиэхэҕэ күүс-көмө, үктэл буоллун. Ааста кыратык кэтэһин эрэ. Көстөр буолла да? Повтори. Розалия Егоровна көстүбэккэ хаалла. Көстөр да? Көстөр. Күндү выпускниктар, эһигини тиһэх чуораан бырааһынньыгынан итии-истиҥник 1970 сыллаахха Чөркөөх орто оскуолатын бүтэрбит ааттарыттан эҕэрдэлиибин. Баҕарабын эһиэхэҕэ инникитин үөрэххэ киирэн бэйэҕит талбыт идэҕитин баһылаан, оскуолаҕытын, улуускутун, нэһилиэккитин ааттатар дьон буоларгытыгар. Уонна бу биһиги выпустар бэйэбит стипендиябытын үөрэх туйгунугар, элбэх олимпиадаларга, конкурсарга, күрэхтэһиилэргэ оскуолатын улууһун чиэһин көмүскээбит Ноговицына Настяҕа туттарабыт. Баҕарабыт барыгытыгар туйгун доруобуйаны, үөрэххэ ситиһиилэри уонна дьоллоох буолун, оҕо сааскытын умнуман, оскуолаҕытын, учууталларгытын куруутун ахта саныы сылдьын, кинилэр үөрэппиттэрэ эһиэхэҕэ күүс-көмө, үктэл буоллун. Долгутуулаах күммүт үүнэн кэлбитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит, эдэр специалистар ааттарыттан. Үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт, талбыт үөрэххитигэр киирэргитигэр ситиһиилэри. Үгэс буолбутун курдук, иккис сылбытын бэриллэр стипендиябытын аныахпытын баҕарабыт уонна Содействовабытын, иккис содействовабытын ааҕан иһитиннэрэрбитин көҥүллээн. Свидетельство номер 2 о назначении именной стипендии от Объединения молодых специалистов Черкесской средней общеобразовательной школы имени Платона Алексеевича Аюнского выпускнику 2019-2020 учебного года Слепцовой Маринике Гаврилевне за успехи в учебе и в общественной деятельности. Желаем успехов! Объединение молодых специалистов от 1 июня 2020 года. Мариника эйиэхэ баҕарбыт үөрэххэр киирэргэр, куруук активнай позициялаах студент буоларгар баҕарабын. Эҕэрдэ! Эҕэрдэ! Бэйэлэрин музыкальнай эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр эдэр специалистар бөлөхтөрө. Үөрэх үрдүк чыпчаалыгар сирдээн, сиэтэн илдьибит, билии-көрүү аартыгар суолу ыйан биэрбит выпускниктарбыт убаастыыр иитээччилэригэр Абудова Людмила Ивановнаҕа, Охотина Анна Гаврильевнаҕа, Охотина Зинаида Константиновнаҕа тылы биэрэрбитин көҥүллээн. Күндү оҕолорбутун, выпускниктарбытын бүгүҥҥү үөрүүлээх күммүтүнэн оскуолабытын үктэнэр Күндү оҕолорбутун, үөрүүлээх күммүтүнэн оскуоланы бүтэрэн олох киэҥ аартыгар үктэнэр кэрэ-бэлиэ кэминэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Оҕолорбут барахсаттарга баҕарабыт ситиһии сиэттиһэн кэлэ турарыгар, бары ыарахаттартан чаҕыйбакка эрэллээхтик инники хоту баран иһиэххит диэн бүк эрэнэбит. Тоҕо диэтэххэ, эһиги барыга бары дьоҕурдааххыт, киэҥ билиилээххит, ону сайыннарар кыахтааххыт. Доруобай буолуҥ, дьоллоох буолуҥ! Эҕэрдэни кытта иитээччилэргит Анна Гаврильевна, Людмила Ивановна, иитээччи көмөлөһөөччүтэ Зинаида Константиновна. Аленушка уһуйааҥҥа иитэн-үөрэтэн таһаарбыт күндү оҕолорбутун олох киэҥ аартыгар үктэнэр дьоро күммүтүнэн итиитик-истиҥник ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибин! Баҕарабын эһиэхэ биир кэлим экзаменнаргытын ситиһиилээхтик туттаран, таба тайанан талбыт идэҕитигэр үөрэнэн, баһылаан, үлэһит, киэҥ билиилээх, дьаныардаах дьон буолан тахсаргытыгар. Кынаттаан таһаарбыт оҕо саас уһуйааҥҥытын билиигэ сирдээн үөрэппит оскуолаҕыт үрдүк аатын сүгэн, сырдык сулус оҥостон, олох аартыгар чиҥник үктэнэн чэгиэн-чэбдик сылдьаргытыгар. Олох киэҥ аартыга арылы кустук өҥүнэн арыллан эһигини кэрэҕэ, сырдыкка, билиигэ угуйа турдун диэн алгыыбын. Элэс гынан аастылар остуоруйа тэтиминэн 11 сыллаах үөрэххит. Өйдүүр-саныыр буолуохтааххыт хайдах курдук үөрэн-көтөн, дьоҥҥутунуун сиэттиһэн, сибэкки дьөрбөтө тутуурдаах оскуолаҕа киирбиккитин. Көрсүбүтэ эһигини ийэлии эйэҕэс мичээрдээх, сытыары сымнаҕас майгылаах, букубаар харандаас тутуурдаах, сүрэҕин сылааһын кытары түөрт сыллаах сыралаах үлэнэн сырдыкка кэрэҕэ угуйбут бастакы учуутал барахсан. Тыл бэриллэр оҕолор күндү киһилэригэр, ааҕа-суруйа үөрэппит бастакы учууталларыгар Халгаева Людмила Ивановнаҕа. Үтүө күнүнэн күндү үөрэнээччилэр, төрөппүттэр, учууталлар, выпускниктар. Тиһэх чуораан күнүнэн, долгутуулаах күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. 11 сыл анараа өттүгэр оскуола боруогун атыллаабыт оҕолорбун бу долгутуулаах, үөрүүлээх күнүнэн эмиэ даҕаны дьикти обстановкаҕа буола турар тэрээһиҥҥэ ыҥырбыккытыттан, кыттыыны ылбыккытыттан үөрэбин уонна наһаа үчүгэй истигэн үөрэнээччилэрдээхпиттэн, үөрэххэ кыһамньылаах, туохха барытыгар ситиһиилээх үөрэнээччилэрбиттэн астынабын уонна киэн туттабын. Оҕолорбор баҕарабын, бастатан туран, аан бастаан дьэ улахан хардыыгытын хардыылаан, Үөрэххэ киирэр экзаменнаргытын ситиһиилээхтик туттараргытын туттараргытыгар баҕарабын уонна хас биирдии үөрэнээччи оскуолаҕа ылбыт билиитин ыһыктыбакка. Студент үрдүк аатын сүгүөҕүн баҕарабын. Оскуолаҕытын, нэһилиэккитин, дойдугутун хаһан да умнубакка, таптыы, харыстыы сылдьаргытыгар баҕарабын. Төрөппүттэргитигэр үчүгэй үчүгэй ситиһиилээх үөрэнээччилэри диибин да студеннары баҕарабын уонна хаһан даҕаны оскуолаларын дойдуларын умнуохтара суоҕа диэн эрэнэбин. Уонна маннык үчүгэй үөрэнээччилэрдээхпиттэн үөрэнээччилээхтэрбэр өссө төгүл махтанабын. Бары бииргэ буола сылдьыбыппытыттан Ситиһиини барыгытыгар. Маҥнайгы чугдаарар чуораанныын мындыр өй суолугар киирбиппит, саҕахтан сапсынар сарыаллыын сандаарар сырдыкка тиийбиппит, элэстэнэн кэлэн ааспыт, быһый, күлүүк оҕо сааспыт, арыалдьыта алтан чаҕаан чугдаар, чугдаар тиһэх чуораан. Выпускниктары эҕэрдэлииллэр быйылгы алын сүһүөх оскуоланы бүтэрэр үөрэнээччилэр төрдүс кылаас коллектива. Тиһэх чуораан чугдаарда, олох суолугар ыҥырда. Оскуолаҕыт барахсан ыраас суолга атаарда. Оскуола боруогун атыллаан үөрэнээччилэр Эйигин номнуо улаата охсоҥҥут, үрдүк үөрэх кыһатыгар айаннаары тураҕыт. Выпускниктар оскуоланы бүтэрэр долгутуулаах күммүттэр. Алын сүһүөх бэтэрээннэр аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Киэҥ аатыгар итиитик билэн Сөбүлүүр идэҕитин баһылаан, үтүө-мааны үлэһит буолар. Төрөөбүт дойдубутун ааттата дуо? Олох уһун суолунан дьоллоохтук айаннаан, Ура! Эҕэрдэ тыл барар орто сүһүөххэ үөрэтэн-такайан илдьэ сылдьыбыт кылаас салайааччытыгар Габышева Мария Анастасовнаҕа. Иһиллэбин доо, Иһиллэҕэй. Эҕэрдэ. Үөрэнээччилэрим, оскуоланы бүтэрэр кэмҥэ тиийэн кэлбитинэн барыгытын илиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. 11 сыл тухары эһиги сүүрбэттэн 20 тыһыынчаттан тахса чуораан тыаһын истэн кэллигит. Онон бүгүн эһиэхэ бүтэһик чуораан буолар. Оҕо сааскытын куруутун саната аһарыттын, оскуолатааҕы кэмҥитин наар өйдөтө аһарыттын. Уонна бу хаҥа үйэ ирдэбилинэн маннык сир аан дойду үрдүгэр маннык обстановка турбутунан бүтэһик чуорааҥҥыт куйаар ситимин нөҥүө ааһа турар. Онон санааҕытын түһэримэн, бу эһиэхэ эрэ маннык буолбатах диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна мин интэн барбатаҕым буоллар билиим эһигини бастакы выпускпун таһааран эрэр буолуохтаах этим. Сөп, онон мин туох хайыыбын да сатаан маннык демонстрация экрана диэн холбуубун дуу, бу туох хаартыска көрдөрүөхпүн баҕарабын. Холбуугун. Сөп, манна миэхэ буоллаҕына көстүбэт да? Көстүбэт. Анастасовна эҕэрдэ, кылааһын бүтэрэн эрэринэн. Ону миэхэ буллаҕына, били бэһис кылаастан сэттискэ дылы үөрэммит хаартыскаларгыт компьютербар буолунай баар. Эн хас биирдии Наһаа үчүгэй эбит. Аны эһиэхэ хайдах эрэ гынан тиэрдиэм этэ барытын флешканан дуу, дуу эбэтэр планшет оҥотторон дуу таһааран эбиһээт барыгытыгар хас биирдиигитигэр тиэрдиэм сөп. Оҕолорбун наһаа аҕынным, бары наһаа улааппыккыт. Онон олох киэҥ ааппытыгар атыллаан эрэрбитинэн барыгытын эҕэрдэлиибин. Ана үөрэхпин бүтэрэн хаҥардыы учуутал идэтигэр үктэнэр бириэмэбэр бастакы оҕотун эһиги буолаҕытынан эһиэхэ барыгытын наһаа үчүгэйдик ахтабын уонна барыгытыгар туох баар кэрэни эрэ баҕарабын. Сөбүлээбит, талбыт идэҕитигэр киирэн студент буолан, үлэһит буола улаатаргытыгар баҕарабын. Сөп, уонна бары этэҥҥэ буолун, бары доруобай буолун. Покаларын. Махтал, Анастасовна, эҕэрдэ. Билигин выпускниктарга анаан истиҥ иһирэх тылларын тиэрдиэҕэ, сырдыкка сирдиир, үтүөҕэ такайар, өрүү кыһаллар кылаас салайааччыта Неустроева Валерия Петровна. Иһиллэр да? Күндү оҕолорум, үппүт номнуо үс сыл ааһа охсубут. Бастаан кэлэрбэр наһаа үчүгэй олох чуумпу аайы оҕолор үөрэн баран олороллоро харахпар бу көстөр. Ону-маны ыйда сатыыбын, хаҥарда сатыыбын, үөрэн баран олороллор, но олох да хаҥарбаттар. Оннук үс сыл ааһа оҕуста. Айан бэйэтин билистибит, онтуйан наһаа саҥата суох оҕолор буолбатах эбит ээ, дьиҥинэтэ. Үс сыл устата бэйэ-бэйэбитин билсэн, үөрэн, элбэх үөрүүлээх түгэннэри, долгутуулаах түгэннэри көрүстүбүт. Баҕарыам этэ билигин экзаменнаргытын үчүгэйдик туттаран, сытыы-хотуу аттестатын ылан, баҕарар үөрэхпин үлэлээх дьон буоларгытыгар, төрөппүттэргит, оскуолаҕыт, учууталларгыт, дойдугут киэн туттар дьоно буола улааппыккытыгар күүскэ-күүскэ таптыыбын. Эҕэрдэ! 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 Оскуоланы бүтэрээччи, Бу сыллар эһиги эрэллээх эркиҥҥит, өрөгөй да, хомолто да, үөрүү да, түһүү да кэмигэр эһигинниин куруук бииргэ буолбут күндү төрөппүттэргит буолаллар. Эҕэрдэ тыл бэриллэр орто сүһүөҕү бүтэрэр тохсус кылаас выпускниктарын төрөппүттэрин ааттарыттан Андреева Любовь Михайловнаҕа. Үтүө күнүнэн төрөппүттэр, учууталлар, выпускниктар эйигитини 11 сыллаах сыралаах үөрэххит түмүктэнэн олох киэҥ аартын үктэммиккитинэн итии-истиҥ эҕэрдэ! Истиҥ дьаалларын хайдахтаах да харгыстарын толлубакка, инники диэки хардыылаан, үтүөнү-кэрэни, үйэлээҕи үксэтиҥ, ситиһиини экзаменнаргытыгар дьоллоох доруобай буолун! Эҕэрдэ тылы ылар, оскуоланы бүтэрэр оҕолорбут тапталлаах төрөппүттэрин ааттарыттан Устья Прокопьевна. Настя звуккутун холбоон. Иһиллэр дуо? Иһиллэр. Иһиллэр, иһиллэр. Күндү оҕолорбутун, оскуола выпускниктарын, убаастабыллаах бары учууталлары, оскуола администрациятын, күндүтүк саныыр кылааспыт салайааччыларын, бастакы учууталбытын Людмила Ивановнаны, Мария Анастасовнаны, Валерия Петровнаны, оскуолабыт тиһэх чуораанын күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Ииппит, үөрэппит оҕолорбут олох киэҥ аартыгар үктэнэллэригэр кылаат буолбут дьоммутугар төрөппүттэр барҕа махталбытын тиэрдэбит. Оҕолорбутугар ситиһиини, эрэллээх үктэниини, талбыт үөрэхтэригэр киирэллэригэр баҕарабыт. Эҕэрдэ, махтал. Үөрэтэр учууталларыгар бэйэлэрин эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр тохсус кылаас үөрэнээччилэрэ. Оҕолорбун, бииргэ үөрэнэр доҕотторбун, эһигини бу үөрэх дьыла түмүктэммитинэн, ону тэҥэ орто сүһүөх кылааһы бүтэрэммит, аттестат ылар кэммитинэн үс сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин! Улахан эппиэтинэстээх кэмҥэ өйөбүл буолар төрөппүттэрбэр, байҕал курдук дириҥ, киэҥ билиини биэрбит учууталларбар муҥура суох махтанабын. Баҕарабын эһиэхэ бары үтүөнү-кэрэни, баҕа санааҕыт туолуутун, чэгиэн-чэбдик туругу, кэлэр үөрэх дьылыгар көрсүөххэ диэри! Барыбыт олохпут хардыыта, төрүөхтэн кырдьыахха дылыта, тутуллар учуутал кыаҕыттан. Оскуола кыһатын ааһар. Баар буоллун өрүүтүн оскуола, баар буоллун өрүүтүн учуутал, уруйдуу-тоһуйдуу дьол суола, оскуола баараҕай Сырдыкка угуйбут үтүөтүн, учуутал уһуктаах сыратын ыйааһын хараҕар уурбакка. Бастабыллаах учууталлар, күндү төрөппүттэр, Эйиэхэ улахан махтал. Баҕарабын эһиэхэ кытаанах доруобуйаны, дьоллоох Махтанабын кылааспыт салайааччыларыгар Анна Ефимовнаҕа, Иннокентий Дмитриевичка уонна бары учууталларбар. Эһиги кыһамньыгыт, үтүө санааҕытын үрдүк сыаналыыбын. Этэрик чуораан тыаһынан биһиги дэстибит Учууталларбытын бу ыал дьыалатыгар эҕэрдэлиибин. Барыгытыгар Үтүө учууталларбытын, төрөппүттэри, доҕотторбутун үөрэх дьылын бары ситиһиилээхтик түмүктээбитинэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Баҕарыам этэ учууталларбар доруобуйаны, үлэҕитигэр өссө үрдүк ситиһиилэри, доҕотторбор баҕарбыт санааҕыт барыта туоллун. И молодец. Оҕолорбут бука барыгытын тиһэх туораан күнүнэн эҕэрдэлиибин. Баҕарыам этэ ситиһиини, кытаанах доруобуйаны, дьолу баҕарабын. Күндү учууталларбытын бу үөрэх сылын түмүктэммитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарыам этэ дьолу-соргуну уонна үлэҕитигэр өссө үрдүк ситиһиини. Тыллаах учууталларым, икки биэрбит оҕолорум, икки биэрбит оҕолорбор улахан Харанда буолан үөрэтээччигэ, эгэлгэ билиини биэрээччигэ, үөрэҕи сырдыкка сирдээччигэ, үрдүккэ дабатан көтүтээччигэ. Махтал тохсустарга. Учууталларын, төрөппүттэрин, ыҥырыылаах ыалдьыттарын иннилэригэр махтанан туран, тылларын этиэхтэрэ быйылгы үөрэх дьылын выпускниктара. Сахабыт сирин Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан Чөркөөх орто оскуолатын выпускниктарыгар истиҥ эҕэрдэ! Эҕэрдэлиибин туох баар учууталларын, кылааспыт салайааччыларын, оскуолабыт тутаах үлэһиттэрин. Эһиги сыралаах үлэҕитин билэбит уонна сыаналыыбыт. Мэник-тэник сааска баҕар ону аахайбакка хаалбыппытын өйдүөхтэрэ уонна алыы гыныахтара диэн эрэнэбит. Молодец. Тупсан анньыммыт оскуолабар, учууталларбар, доҕотторбор, бииргэ тустубуппар махтанабын. Төрүн күндүн оскуолабар, учууталларбар уонна үөрэммит доҕотторбор. Үөрэ-көтө үөрэммит уруоктарбар, дьарыктарбар, үрдүк санааҕа туһалааҕын билэҕин. Дойдубут тупса сайда турарыгар бары кыһаллыаҕа, үөрэхтээх-үлэлээх дьон буоларбытыгар баҕарабын. Таптал, таптал, эрэл. Сахабыт сирин выпускниктара, барыбытыгар Уон биристэргэ эҕэрдэ уонна махтал. Күндү выпускниктар, бүгүн кэтэһиилээх тиһэх чуораан бырааһынньыгын күнэ. Бүгүҥҥү оскуолатааҕы тиһэх чуораан тыаһа эһиги оҕо сааскытын уонна инники олоххутун ситимниир суолталаах. Хас биирдиигитигэр эргиллибэт күндү өйдөбүл буолан, көмүс чуораанынан чугдаара лыҥкынаан, оонньуу көр аргыстаах оскуолатааҕы, оҕо эрдэҕинээҕи сылларгытын санатан ааһыаҕа. Үөрэммит оскуолаҕытыттан арахсаары туран, маннык чопчу өйдөбүллэри болҕойон ылынаргытыгар баҕарабыт. Саамай ытык өйдөбүллэр: ийэ, аҕа, төрөөбүт дьиэ, төрөөбүт дойду. Саамай сөптөөх суол, чиэһинэй үлэ суола. Саамай суолталаах дьыала: бэйэн талан, таба тайанан олоҕун устата сөбүлээн ылбыт идэҥ. Саамай хорсун быһыы, бэйэ, бэйэ алҕаһын билинии. Олоххо саамай кытаанах тирэҕиҥ, билииҥ, көрүүҥ. Саамай үчүгэй оскуола, 11 сыл устата үөрэммит, иккис дьиэ оҥостубут Былатыан Ойуунускай аатынан Чөркөөҕүҥ орто оскуолата. Алтан чуорааны чугдаардан, аастылар үөрэммит сылларгыт. Бүтэһик чуорааҥҥынан лыҥкынаан бүттүлэр оҕо саас кэмнэргит, билиигэ, көрүүгэ баҕаҕыт биллэ илик суоллары арыйдын, кэнэҕэс оскуола кыһаҕыт киэҥ тутта ааккытын ааттаатын. Оскуолам диэн ырыаны тиһэх чуорааны чугдаардар чиэстиктэр оскуолабыт выпускниктарыгар 11 кылаас үөрэнээччилэригэр. Бүтэһик чуорааны тыаһатан, оскуола дьиэтиттэн тэйдэбин. Өссө биир үктэли даабайан, олох кэҥэттигэр үктэнним. Ай, оскуолам, быраһай, быраһай, кыталык буоламмын, көтөбүн мин аласпыттан, аласпыттан. Өйдүүбүн суумкабын сүгэммин, маҥнайгы кылааска киирбиппин. Билигин ардыгар аатарбын, мин эбэм алгыы. Ай, оскуолам, быраһай, быраһай, кыталык буоламмын, көтөбүн мин аласпыттан. Оскуолам диэн ырыаны толороллор 61-ис выпуск үөрэнээччилэрэ. Ээ, дьэ. Күндү выпускниктар, эһигини барыгытын тиһэх чуораан үөрүүлээх бырааһынньыгынан, билии киэҥ байҕалын биир кирилиэс дабайан үөһэ тахсыбыккытынан тапталлаах учууталларгыт эҕэрдэлэрин ыыталлар. Бу эҕэрдэни оскуола сайтыгар баар ссылканан уонна Инстаграмҥа, Ватсапка кэлбит ссылканан киирэн көрүөххүтүн сөп. Билигин тылы биэрэбит Людмила Ивановнаҕа. Күндү оҕолорбун, өссө төгүл тиһэх чуораанынан эҕэрдэлээн туран, кылааскытыгар уруокка ыҥырабын. Манан үөрүүлээх тэрээһиммит түмүктэнэр. Баҕарабыт экзаменнаргытын туттаран, ситии-хотуу аттестатын ылан, баҕарар үөрэххитигэр киирэргитигэр, талбыт идэҕитин баһылаан, үлэһит үрдүк аатын сүгэргитигэр, төрөппүттэргит, оскуолаҕыт, төрөөбүт дойдубут киэҥ туттар дьоно буола үүнэ-сайда туруҥ! Эҕэрдэ! Эҕэрдэ! Эҕэрдэ уонна махтал! Киирэн көрсөҕө ссылканан киирэн көрөөрүн оҕолор эһиэхэ учууталларгыт бары эҕэрдэ тиэрдибиттэрэ хайаан да киирэн көрөөрүн. Тоҕо манна ыыппатыбытый? Оттон манна билигин ыытыахпытын сөп. Хэп, онно үтүбэ 5 мүнүүтэлээх. Уроктары биир чаастан. Уроктары биир чаастан хэп. Сөп, сөп. Аха, билигин бу манна ыытан кэбиһиэхпит, көрөн балахтар көрөн, онтон солото солото кэнники киирэн көрөөрүн. Бу мантан сатыы барыаҕа, барыта холбуу сылдьар. Оскуолатын көрүүн оҕолор Манна наһаа куһаҕан, ким да суох, биир да үөрэнээччи суоҕа наһаа куһаҕан биһиэхэ. Ахтабыт аҕай. Күндү быйылгы үөрэх дьылын выпускниктара! Эһигини оскуола бүтэрдэрэ күҥҥүтүнэн кэлбитинэн ититии истиҥ эҕэрдэлиибин. Баҕарар этэ эһиэхэҕэ үөрэхтээх, билиҥҥи олоххо сөп көрүүлээх, уонна саха омугун буолар быһыытынан сахалыы тыллаах, өйдөөх-санаалаах дьон буоларгытын баҕарабын. Ону таһынан этиэхпин баҕарабын кыргыттарга, бу миигиттэн ылбыт бу технология уругар. Билбит-көрбүт сатабылгытын олоххут устатын тухары туһаныаххыт диэн эрэнэбин. Бары дьоллоох буолун, этэҥҥэ буолун. Үтүө күнүнэн күндү выпускниктар! Киһи олоҕун устата элбэх умнуллубат бэлиэ түгэннэр бааллар. Олортон биир саамай оҕо саас умнуллубат бэлиэ түгэнэ тиһэх чуораан буолар. Тиһэх чуораан күнүнэн эһигини итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин! Баҕарабын экзаменнаргытын ситиһиилээхтик туттаран, Сөбүлүүр идэҕитин талан, дьоҥҥо-сэргэҕэ сөбүлэтэр үлэһит буоларгытыгар. Хаһан да ханна да буолларгыт, музыка кэрэ эйгэтигэр чугас буолуҥ. Үөрэппит учууталларгытын, оскуолаҕытын өрүү саныы сылдьыҥ. Оскуолаҕыт нэһилиэккит аатын үрдүктүк тутуҥ. Күндү выпускниктар, эһигини оскуолаҕытын бүтэрэр кэрэ-бэлиэ түгэҥҥитинэн эмиэ даҕаны үөрүүлээх, эмиэ да хомолтолоох буолуон сөп. Бу тиийэн кэлбитинэн эһигини ис сүрэхпиттэн ититик истиҥник эҕэрдэлиибин. Эһигини тон кыра эрдэххититтэн көрөн, биһи харахпыт далыгар улааттаххыт. Уонна дьэ көнө суолун тутуһан, олох көнө суолун тутуһан, дьулуурдаахтык, туохтан да толлубакка инники диэки бараргытыгар баҕарабын. Үөрэх диэн оттон үлэ, ким үлэх, үлэҕэ үтүө сыһыаннаах, үлэҕин түмүгүн, үөрэххин түмүгэ эйиэхэ көстөн иһиэҕэ. Оттон бу кылааска, бастакы кылааска киирбиккитин өйдүүбүт, Людмила Ивановнаҕа эһиги первый бастакы кылааһы үөрэнэрбиккит, начальник бүтэрбиккит, кыра эрдэхтиттэн ситиһиилээх, үөрэххэ дьулуурдаах кылаастар буолаҕыт. Оннук оттон биһиги учууталлар бары даҕаны сыаналыыбыт, уолаттар сүрдээх эппиэтинэстээхтэр, кыһамньылаахтар. Кыргыттар эмиэ оттон аҕыйах да буолларгыт бары мероприятиеларга оскуола иһинэн ыытыллар улууска, республиканскай конкурстарга, олимпиадаларга ситиһиилэргититтэн олус үчүгэйдик саныыбыт, онтон күндүтүк саныыбыт. Мин оттон омук тылын үөрэппитим быһыытынан эһиэхэ оттон төһө кыаҕым баарынан Иһин тириэрдэ сатаатым. Онон үчүгэйдик олимпиадаҕа кыттыбыт оҕолор бааллар, форумнарга да кыттыбыт, педиармаркаҕа английскай тылынан кыттыбыт оҕолор манна ситиһиилэммит оҕолор элбэхпит, бааргыт. Уонна самое главное, үлэһит буолуоххун наада, үлэни таптыаххытын наада, үөрэх диэн үлэ. Дьэ билигин өссө олох киэҥ аартыгар таҕыстаххытына элбэҕи көрсүөххүт, туох да оҕолортон тутулуга суох туруоруккут туруоруккут сылгын ситиһэр үчүгэй дьон буолан тахсаргытыгар биһиги уонна эһиги үөрүүлэргитин куруук ситиһэ кэтии эһиэхэ алгыы сылдьыахпыт. And my dear school leaders, my congratulations on leading your secondary school named after Platon Vasilievich Ayunsky. And I'd like to wish you health, goodness, hardworking, be healthy, wealthy, and many happy events in your life. Good luck. And Мариэтта Петровна Луиза Васильевна сахабыт тылын, литературатын Күндү выпускниктар, эһиги номнуо Чугдаарар чуорааннаах оскуолаҕытын бүтэрэр кэмҥит тиийэн кэллэ. Ситии-хотуу аттестатын ылаҥҥыт, баҕарбыт үөрэххитигэр киирэргитигэр баҕарабын. Сир-халлаан хайа да муннугар тиийдэргит, олоххут бастакы үктэлэ буолбут оскуолаҕытын, үөрэппит учууталларгытын, төрөөбүт дойдугутун үтүө эрэ тылынан ахтар-саныыр дьоһун дьон буолан тахсаргытыгар. Баҕарбыт санааҕыт бархара турдун, ыра санааҕыт ыпсан истин, саргылаах санааҕыт салаллан. Күндү оскуоланы бүтэрэр выпускниктар, инникигэ эрэллээх үрдүк культуралаах дьон буолуҥ. Ханна да сырыттарга үөрэммит, ииппит оскуолаҕытын умнумаҥ. Биир кэлин экзаменнаргытын ситиһиилээхтик туттаран, сөбүлүүр, табыллыам дии санаабыт үөрэххитигэр киирэргитигэр, талан ылбыт идэҕитигэр бэриниилээхтик үөрэнэн, үчүгэй үлэһит буолан тахсыҥ, дойдубут сэргэх аатын ааттата туруҥ. Ийэ дойду арыллан турар, айын-тутун, тус бэйэҕит саҥа дьикти кэрэхсэбиллээх суолгутун кэлэн куруук иннигит диэки хардыылаан иһиҥ. Былатыан Ойуунускай аатынан Чөркөөх орто оскуолатын 61 куубугар Уруй айхал буолуохтун! Эһиги бу 11 сыллаах үөрэхпит түмүктэнэн эрэр. Эһигини мин бэһис кылаастан үөрэтэн патриотическай иитиигэ угуйан кэллим. Эһиги Настя, Мариника, Сережа, Миша, Дима уонна Егорка бары мин ыытар күрэхтэһиилэрбэр оскуолаҕыт чиэһин үчүгэйдик көмүскээн кэллигит. Онон эһиэхэ махталым улахан. Ону таһынан Күннэй, Эрчимэн, Ульяна бу кыһаллыылаах оҕолор буолаҥҥыт миигин бары Эһиэхэ баҕарабын оҕо сааскыт ааспыт Чөркөөхпүтүн, Былатын Ойуунскай аатынан оскуолаҕытын, үөрэппит учууталларгытын хаһан да умнумаҥ, кэлэ-бара сылдьан сүбэ-ама буолан көмөлөһөр буолаарын оскуолаҕытыгар уонна бу буолаары турар идиэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Олох киэҥ аартыгар аартыга эһиэхэ кэрэни уонна баҕарар үөрэххитигэр суолу астын диэн Күндү выпускниктар, бүгүн дьоллоох күн эйэҕэ, киһи бүгүн оскуоланы бүтэрдии. Бүгүҥҥүттэн ылата эһиэхэ киэҥ аартыктар арыллаллар. Экзаменнаргытын ситиһиилээхтик ааһаҥҥыт, баҕалаах үөрэххитигэр киирэн, үөрэнэн, үчүгэй специалист буоларгытыгар баҕарабын. Барыгытын бүтэһик чуораасык. Күндү выпускниктарбыт! Маннык лыҥкыр чуораан тыаһынан сибэкки тутуурдаах маҥнайгы уруокка кылааска киирбиккит. Ол сыллар ааһан, элбэх уруоктары үөрэнэн, элбэх күрэхтэһиилэргэ кыттан, күн бүгүн ити аны алтан чуораан тыаһынан киэҥ олоххо тахсар күммүт үүнэн эрэр. Ол курдук эһиги экзамеҥҥытын күүтэн турар, онон мин эһиэхэ ситиһиилээх экзаменнары баҕарабын туттараргытыгар уонна дьэ. Сөбүлүүр идэҕитин талаҥҥыт, төрөөбүт Сахабыт сиригэр туһалаах дьон буоларгытыгар баҕарабын. Бу 21 үйэҕэ бары көрө сылдьабыт олохпут чыҥха атын таһымҥа тахсан эрэр. Бу бүгүҥҥү турбут ыарыы эмиэ олоҕу уларытыаҕа дииллэр. Онон дьэ эһиги саамай киирбэт наадалаах идэлэри баһылааҥҥыт, бу төрөөбүт түөлбэҕитигэр, төрөөбүт республикаҕытыгар туһалаах буоларгыт буоллар диэммин баҕа санаабын тиэрдэбин. Олоххо куруутун эрэллээх буолун, ыарахантан чаҕыйымаҥ, куруутун инникитин баран иһин. Ийэ куруутун өйдөөн, хайдах оскуоланы үөрэнэн бүтэрбиккитий? Саха чулуу буолан Платон Алексеевич Ойуунскай аатын сүгэр Чөркөөх орто оскуолатын выпускниктара буолаҕыт. Онон улуу байытаатын куруутун үрдүктүк тутун. Чиэһинэй буолун, ийэ дойдугутугар бэриниилээх буолун, чугас да дьоҥҥутугар үчүгэй сыһыаннаах буолун. Онон эһиэхэ мин олох устун дьоллоох айаны баҕарабын. Күндү үөрэнээччилэрбин, выпускниктары бу бүгүҥҥү үөрүүлээх тиһэх чуораанньыгынан ититик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Эһигинниин мин сэттэ сылы быһа алтыһан, элбэх ахсааны суоттаан кэллибит. Баҕарыам этэ мин эһиэхэҕэ талан ылбыт идэҕитин баһылаан, дойдубутугар, норуоппутугар туһалаах дьон буола улаатаргытыгар, төһө да ыарахан кэмнэр буоллаллар санааҕытын түһэримэн, иннигит диэки дьулуруйан иһин. Күндү выпускниктар, эйигини киэҥ аартыкка үктэнэр күҥҥүтүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын күүстээх санааны, дьулууру, тулууру, куруук иннин диэки дабайан иһэргитигэр, баҕарар үөрэххитигэр киирэргитигэр уонна үчүгэйдик үөрэнэргитигэр. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах учууталлар, төрөппүттэр, күндү үөрэнээччилэр, выпускниктар. Үөрэх дьыла түмүктэммитинэн барыгытын ититик истиҥник эҕэрдэлиибит. Сайыҥҥы сынньалаҥ кэмҥитин туһалаахтык атаараргытыгар баҕарабын. Күндү выпускниктар, эһигини бүгүҥҥү тиһэх чуораан чугдаарар, олох киэҥ аартыгар үктэнэр үөрүүлээх күҥҥүтүнэн эҕэрдэлиибит. Үөрэммит кэмҥит умнуллубат түгэннэрэ, чугас доҕотторгут, үөрэппит учууталларгыт истиҥ сыһыаннара үтүө өйдөбүл буолан хааллылар. Оскуолаҕыт оскуолаҕа ылбыт билиигит күүс-көмө буоллун, инникитин инникигит диэки эрэллээх көнө суолу. Экзаменнаргытын ситиһиилээхтик туттаран, сөбүлүүр идэҕитин талан, үөрэххэ киирэн, үчүгэйдик үөрэнэн ситиһиилээх үлэһит буоларгытын баҕарабын. Санаабыккыт сатанан, толкуйдаабыккыт туолан истиҥ. Биһиги иннигитигэр кыайыыны-хотууну, үктэллээх саҥа саҕахтар арыллан истиннэр. Тиһэх чуораанна. Убаастабыллаах төрөппүттэр, учууталларбыт, күндү оҕолорбут! Эһигини эҕэрдэлиэхпин баҕарабын бүгүҥҥү тиһэх чуораан күнүнэн. Оҕолорбутугар баҕарыам этэ, оскуолаттан ылбыт билиигит, сатабылларгыт киэҥ аартыкка үктэнэргитигэр тирэх буоллуннар диэн. Күнтэн күн туохтан да чаҕыйбаккаҕыт үрдүгү дабайан иһин. Барыгытыгар тиһэх чуорааннар. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах учууталлар, төрөппүттэр, күндү оҕолор, выпускниктар! Эһигини барыгытын үөрэх дьыла түмүктэммитинэн бүтэһик чораан күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин! Күндү выпускниктар, баҕарабын эһиэхэ инникитин ситиһиилэри, үрдүктэн үрдүк дабайыылары, санаабыт санааҕыт сатанан толкуйдаабыккыт туолан истин. Куруутун оскуолаҕа үөрэммит сылларгыт курдук инникигэ дьулуурдаах, көхтөөх буолун. Күндү выпускниктар, оскуоланы бүтэрэн олох киэҥ аартыгар үктэнэн үөрүүлээх күҥҥүтүнэн тиһэх чуораан бырааһынньыгынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин! Сөбүлүүр идэҕитин талан, устудьуоннар кэрэ кэмнэри билэн, ситиһиилээх үлэһит буолан, олоххо бигэтик үктэниҥ. Күндү үөрэнээччилэрбитин, выпускниктарбытын бу үөрүүлээх көмөтүнэн олох киэҥ аартыгар үктэнэр көҥүл кэлбитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Наһаа үчүгэй хаалларбыт, миэхэ хаһан да умнубутум суоҕа. Миэхэ биологияҕа үөрэммит билиигитин үйэҕит тухары, олоххут тухары туһанын, ханнык да идэлээх дьон буоллаххытына, экологияны кытары сибээстээх дьон буоллун, айылҕаҕытын харыстаан, куруук бэйэ-бэйэҕитигэр көмөлөсүһэр, ыраас санаалаах, дойдугутун түһэн биэрбэт дьон буолуохтара диэммин эрэнэбин. Буквы разные писать, тонким перышком тетрадь. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Тиһэх чуораан күнүнэн эҕэрдэ! Ааттан быттан саҕалаан ааҕар суруйар буолбуккут, алын сүһүөххэ үөрэнэн элбэх билиини ылбыккыт. Өйдүүгүөн, Аана Ивановна салалталаах үҥкүү кэрэ алыбыгар ылларан лауреат үрдүк аатын ылбыккытын. Оҕолор, Дьокуускай куораттан табаарыстаргыт национальнай гимназия оҕолоро ким доҕордоох, ол дьоллоох диэн эппит тыллара олоххутугар алгыс буоллун. 11 сыл анараа өттүгэр Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан саҥа көлүөнэ таас оскуола аалай кыһыл лиэнтэтин быспыккыт. Баҕарабыт оҕолорбутугар сөбүлүүр идэҕитин баһылаан, норуоккутугар туһалаах дьон буоларгытыгар. Олоххутугар үгүс сырдык, дьоллоох түгэннэри, эдэр саас эрчимин, Оскуолаҕа ылбыт билиигит салгыы сайдан, тупсан истин. Ни пуха, ни пера! Уонна күндү оҕолорбун кылааскытыгар бүтэһик уҥуруокка ыҥырабын. Күндү оҕолорбутун, выпускниктарбытын олох киэҥ аартыгар үктэнэр кэмҥит чэрчитинэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт экзаменнаргытын туттаран, ситии-хотуу аттестатын ылан, баҕарар үөрэххитигэр киирэргитигэр, талбыт идэҕитин баһылаан, үлэһит үрдүк аатын сүгэргитигэр, төрөппүттэргит, оскуолаҕыт, төрөөбүт дойдугут киэн туттар дьоно буола үүнэ-сайда тур. Бүттэ. Дьэ, аныгыс көрсүөххэ диэри. Махтаал ыытааччыларга.